Kardom kadokave aphan sitame, ili monit atum isomar aphan lo kepacharli alakh alakh atangka padamji. Ilitum longle phelang chejor chot sitame lo pacharlidunji. Lasonsi komane komane abangke bank pen loan enchotsi lo pacharliji. La kadokave ke mesenlo, ilitum mate isomar aphan abangke madu sitame pathek ingtung, pare ingtung. Lapen ke thedinglo pulotangte alangli methang charjapte pusi akemang sitame do. Pene pena voreng avarsai longdunte pu akemang sitame do. Sitame non voreng avarsai kelongji aphan mate la sakuri kelongji aphan ke sungpik. Lasi non hejong Rahul Gandhi lapen ke prekjam prekjam hadak student atum sitame dopik, la Chhatro Ki Gunj pu halabangso amei mate halabangso kachingrum kachingki kachethan sitame padoponlo. Athe bangso unemployment aputhak abangke lit parpiklo. Lasi komat aphansi alangli kechokche kejonglo. Lapen ke bangso amei along alangli kopipilo kaningje dam abangke. Halaso aputhak neli sitame nangthanpo lapen ke nanglitum sitame a video lang-iktha. Bangso unemployment mate voreng avarsai kadure, bangso a problem ke ilitum Karbi Anglong chot kali. All India sitame bangso a problem abangke do. Bangso a problem theklongsi la Pragya Raj pu Uttar Pradesh along hadaksi bangso aputhak kachingki kachethan doponlo. Lasi halaso ahut Rahul Gandhi alangli abangke la kadokave ove kimi aphan mate la student atum aphan sitame chorolo. Alangli pulo youth atum along mate la ove kimi atum along jakong do. Lapen ke bangso adet a future ke la youth mate ove kimi atum alongsi dolo pulo. Aphrangsi alangli voreng avarsai kadure aputhak ningjeponlo. Lapen ke alangli ningjeponlo ilitum kecharli ahut ko-an ane atangka alakh alakh tangka padampo. Lapen ke ilitum certificate longpo. Sitame bangso a certificate pen ilitum voreng avarsai long-e pulo. Alangli kaningje alam abangke 100% choklimlo pu abang ilitum jongdam un-e, athe inut banghini sitame long kelongponlo. Sitame kelongle si ke-onglang labangke thekdaklo. Lasi alangli pulo la bang 100 angbong pen bang 12 vetsi kelong. Ko-an kecharli chepaduk pen, lapen ke tangka padamdet pen aphi la BA pass pupo, MA pass pupo, MSc pass pupo sitame voreng avarsai longdunde. Job mate voreng avarsai alangli kejongdam abangke lake sorkar avoreng avarsai aphan permanent a sakuri aphansi alangli abangke kejongdamlo, permanent sakuri kelong abangke jumpik pulo. Engineering, medical, post graduate, जो भी आप पढ़ाई करते हो, आपके परिवारों से, आपके जेब से पैसा छीना जाता है, लाखों करोड़ रुपए लिए जाते हैं और फिर आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। आपको कहा जाता है कि हाँ, आपको एजुकेशन सर्टिफिकेट मिल गया, BA मिल गया, MA मिल गया, MSc मिल गया, मगर इस सर्टिफिकेट का कोई मतलब नहीं है आज हिंदुस्तान में, क्योंकि ये सर्टिफिकेट आपको रोजगार नहीं दे सकता है। चाहे आप कुछ भी करें, ये सर्टिफिकेट हिंदुस्तान में आपको रोजगार नहीं देता है। आंकड़ा मैं आपको देता हूं, 1000 में से, 1000 युवाओं में से सिर्फ 12 युवाओं को परमानेंट नौकरी मिलती है। Alangli kaningje dam dothulang, la kadokave, lahai kadokave a data lake konane Jio atum aphan pipo, konane Facebook atum aphan pipo, konane Google atum aphan pipo pulo. Lahai kadokave data ke alanglitumsi chojordetpo pulo. Anke ove kimi atum aphan pupo, reels ko-an ma selamji selamnon. WhatsApp along ko-an ma message loji lonon. Lapen Instagram along ko-ansi reels selamji ma, ko-ansi reels langji ma, nangning hang ninglo pupo. Sitame voreng avarsai abangke pi thekthe. Lachot ta kalilang dothulang alangli kaningje, konane Blinkit along sai choklemnon, konane Uber along sai choklemnon, sitame sorkar asakuri abangke pi thekthe. Sorkar atum abangke lason pulo. Lapen ke screen, bhari screen along alangli paklanglo, inut student Blinkit along sai choklem chotsi alangli lo kecharli pulo. Sitame kejutsi abangke paper leak ajoine alangli ning oi ning duklo. Lason thakthaksi hala keplang atum aphan jongsi langlo pulotangte alanglitum abangke bangso ke-leak a paper chonamdunpo. Hala keduk kelak arat alanglitum a future abangke thijok. जहां तक डेटा की बात है, आपका डेटा छीन लिया जाता है। बड़ी बड़ी कंपनीज को, जियो को, अदानी को, फेसबुक, गूगल को आपका डेटा दिया जाता है और आपको फंसाया जाता है। आपको कहा जाता है, जितनी भी आपको रील्स देखनी है, जितने आपको व्हाट्सएप मैसेजेस भेजने हैं, जितना आप इंस्टाग्राम पे देखना चाहते हो, रील्स बनाना चाहते हो, आप बनाओ। भाइयों और बहनों, ये 21वीं सदी का नशा है। ये 21वीं सदी का नशा है। और फिर आपसे कहा जाता है कि ब्लिंकिट में काम करो, उबर में काम करो, मजदूरी करो, 21वीं सदी का नशा लो, मगर तुम्हें नौकरी नहीं मिल सकती, रोजगार नहीं मिल सकता इस हिंदुस्तान में। Hadak ilitum theklongji, student atum sitame alanglitum methang akesung alam aphuthak sitame chethanlo, lapen ke hala alanglitum mate la All India sitame student atum protest doponbomlo, bangso education system kechokche ajoine. Hala bangso kachesong ahut, hala bangso protest ahut kadokave student atum sitame, protester atum an sitame hadak sungnanglo, athe police atum along pen sitame chingnanglo, police atum sitame thenglo, choklo, lasi lahai kadokave experience aphuthak sitame student atum chethanlo. Lapen ke dothulang, alangli kaningje dam abangke, mate la opposition party a leader Rahul Gandhi alangli kaningje dam abangke public sector an sitame privatize laplo, mate private selam laplo. Laso apotsi nane school prekjam prekjam institution sitame kanghap dolo. Lasonsi konane airport punon, nane ports punon, lahai kadokave sitame Adani aphan jor laplo. Lasonsi BSNL sitame jordetlo pulo. Lapen ke prekjam prekjam la government hospital an sitame kangkirpon dolo pu. Lahai kadokave alam abang ko-an tong ahok ne, kadokave kangkir lapu abangke ilitum thekpon longle sitame penang an ason ke privatize abangke klemponveklo, labangke ilitum kadokave sitame chinilo. Lasi alangli akoi pilo lake government atum alanglitum methang ale aphan pulo, indirectly kejongdam abangke. Athe alangli kejongdam dothulang, aphrang ke BJP atum account along 150 crore atangka vet. Sitame non abangke 10,000 crore atangka do pulo. Bangso isivet a-party alongsi 10,000 crore atangka do pulo. Political, Modi ji, अमित शाह जी, बीजेपी का बैलेंस 150 करोड़ रुपए का होता था बैंक में, आज इनका बैंक बैलेंस 10,000 करोड़ रुपए का है। 10,000 करोड़ रुपए का एक पॉलिटिकल पार्टी का bank balance. Lake ilitum opposition party Rahul Gandhi pensi akoi kipi alam lo. Bangso a-system abang komatsi ke-control lo pu alangli arjulo lapen ke bahari screen along alangli paklang tanglo, ilitum a-Prime Minister Narendra Modi lapen ke Amit Shah, RSS lapen ke punat Adani sitame do. Alangli ningje damlo, nanglitum adata, kesung ta nanglitum, sitame tangka hemphu ke alanglitum. Dard, data, lapen ke daulat, la athepi thethom pensi alangli abangke pajirmi damlo. Alangli pen puthulo, la Adani abang ningkan 10 angbong phan 30, 30, di, phan 30 an alangli atangka abangke batkrak lapu. Political, economic, ये देखिए, ये है इकोनॉमिक पैसा, अदानी। इनकी आमदनी 10 साल में 30 गुना बढ़ी है। ये पहले global rich list में 600 नंबर पे हुआ करते थे, 10 साल के अंदर ये दूसरे नंबर पे पहुंच गए। ये पूरे सिस्टम को फाइनेंशियल सपोर्ट देते हैं। Lasi alangli ningje ponlo, ये पूरे सिस्टम को फाइनेंशियल सपोर्ट देते हैं pulo. Mate la kadokave a-system, la India system aphan tangka hi nat ke la Adani si kipidun pulo. Adani si support dun pulo. Lasi dak ilitum kematha dam nangji, asap upar si chet nangji ason do. Neli kematha dam ateng ke, athe jo, komane abang jongsi isi political aphan, isi political party aphan tangka hadak support dunlo pulotangte, pidunlo pulotangte, mo la kipidun aphan abangke ali pen pinangvekji. Lasi jongsi lason pulotangte, ilitum komatlo keplangji ke, keplang abangsi plangle thotpo. Non ilitum along kalidet thaiji mate kalangdet thaiji, ilitum Karbi Anglong along jongsi langlo pulotangte, ilitum prekjam prekjam political party ke dolo. Sitame alangtum politics kepathu-iji aphan tangka kenangkok. Nanglitum tangka nangne pudet thaiji sitame tangka ke kenangsot. Rong jongsi langlo pulotangte tangka si kevar loklok, ilitum kadokave sitame chinilo. Asap ovet sitame varlo. Elong asap o, elong asap o pulotangte ko-an crore crore atangka election ahut kepadamji. Lahai atangka konat pensi kevanglo? Lasi komane sponsor, komane business amonit keklem atum si lahai kadokave atangka sitame sponsor po. Jongsi Karbi Anglong ta bangsi sponsor pulo tangte, nane kengsang atum si sponsor, nane businessman, nane angtan atum si sponsor pulo tangte, alanglitum a-demand sitame pinangkokpo. Lahelo kechokche dam abangke lasi Rahul Gandhi abang kaningje dam abangke lasonlo, la kadokave a-system abangke support sitame la Adani atum si support lo. Lalo pulo tangte pen an ason ke alangtum a-demand sitame pinangkokpo. Laso apotsi kechokche abangke hala ta dokoklo. Laso apotsi Adani abangke within 10 years angbong si 30, dei, phan 30 an alangli atangka abangke batkrak. Alangli kejong dam dothulang, vote chori aputhak sitame alangli ningje ponlo, vote chori mate vote kanghu asai sitame klemlo setame student atum abang pherere pin pen ingtangkring pensi mate ingsamjin pensi chesong ponlo pulo. Athe ilitum thek ponlonglo la Education Minister, Union Education Minister Dharmendra Pradhan alangliphan resign nangji pu kachesong alanglitum abangke ingsamjin pensi chesong ponlo. Sitame aphi along ilitum asap violence thek ponlonglo, athe police atum sitame karbu sitame halaso ahut thek ponlonglo. Police atum karbu pensi asap vet sitame violence lo. Lasi lahai kadokave aputhak Rahul Gandhi abangke support lo lapen ke alanglitum aphan ning kachingsam ason sitame kachepaklang pon dolo. Nanglitum sitame a-video abang thek ponlonglo lapen ke nanglitum aphan sitame nangthan ponlo. Lasi nanglitum kopilo kemathaji bangso aputhak? Nanglitum comments piktha, neli jongjong kematha abangke lalo, penang an ason abangke alam abangke ahok. Ilitum penang an dei erong rong along nane graduation ke-en abangke dopiklo lapen ke higher secondary pass hol an abangke dopiklo. Kelong nangji a-rights abangke dolo sitame ilitum voreng avarsai ko-ansi kelonglo? Voreng avarsai kelongji aphan ke ilitum la certificate che-otling le kelongji kali non akai ke. Tangka sitame do nangkok. Tangka dochot sitame chokche, lata nane political background sitame kedo nangji kenangsot. Lasi ilitum langdam pamelo pulo tangte a-system abangke hingno-etlo. A-system hingno dak ajoine si ilitum mesen atum sitame hingno dak nangkoklo. Corruption klem nangkoklo. Ilitum sitame dei sakuri jongsi kachonamlo, tangka kipilo pulo tangte ilitum sitame corruption keklemlo. Hala kecho-endun chot atum le tangka kecho-endun chot mate la sakuri kipiji pu amen pen tangka kechohang atum le corruption keklem chot kali lake. Ilitum kipi atum sitame corruption klem-etlo. Lapen ke system hingno daklo apot jongsi voreng avarsai nangji pine ason nangji pulo tangte kopulang? Lasi a-system hingno daklo, ilitum kadokave sitame hingno lap. Atovar si avedetlo, bang tangka pihurlo, bang sakuri longhurlo, pidundedetlo pulo tangte lake thangta avedetpo, longdetpo. Lahenlo a-system mesen nangji pu athe abangke. A-system si corrupted lo lake. Lapen ke itip jongsi kehenolo pulo tangte kepame thusenji aphan sungpik. Ajat ason sitame sonlo ke dei. Jongsi hingno daklo pulo tangte kepameji aphan ke kesung do. Kepahingnoji aphan ke alom suda cho, sitame kepameji aphan abangke sungpik. Lason thakthaklo non a-system along kechokche ilitum thek ponlonglo, kadokave sitame chinilorlo sitame kepameji aphan matha ta mathathe lapen ke matha sitame matha jongjong chot un-e. Nanglitum kematha kopilo nangtum comments piktha, ilitum prapjin pen kaprek video along chetongthu nang, dome thakme, kardom.